Becór mazé dua dóile 12:30 bazi, 11 minit óiye. Ar ekkán hoiyum de yián 5 minit 6 minit óibo. Dua goijjé 5-6 minit. Incállah 12:30 foribo, nasta hái dugga óibo, zaite zaite gúm zaite 1:30 bazi, fojor nomaz fori. Ó Allah, azan dibar adá gónta age nerileyó, ó Allah, fakka erada goillám, aijja fojor nomaz fori, ehón din óile Allah fojor nomaz foraibo. Ki hoite saide hoite no fari. Ó. Duniyar hono hakikot nai, duniyar ki nai? Fúno ya. Zetará Islam dormo zani, mani, dormor hotá zani, ki hoibi niki bazi? Tora hotá to hotá. Dormor hotá zani, mani, ze manúic duniyattún hoçé giyé goi, hoborot giyé goi, ítallai abadul abad cántir doroza kúla. Foro alhamdulillah. Ze manúic dormo emmikká, añí emmikká, añár mone ze mone en hoi soille, manúic íbar thíkana ar Azize hoiyé, Moloi Zubaire hoiyé, ze hono manúic mon gorók soliyóre zindigi háitte, manúic íbar ocánti zindigi, ocánti zindigi hoilé ki hoiba né? فإن الجحيم هي المأوى. Jahim hoóde jahannamor hát tabkar bútore jahim hoóde ekkán asé, ítar thíkana jahannam en hoilé. 60 hotá hobor diya, honnán? Ze hono manúic jonnator niyamot faiyé, manúic íbar kúcir anondo, hoddá bori salondo, kúcir cúru címa nai, kúcir cúru las nai. Asé né? Nai. Allar Rosule hoór, duwá sábaye rewayet goijjé hádis íba, hoówa sába? Ehón hoiyúm de hádis íba hoówa sábaye rewayet goijjé? عن جابر وأبو هريرة رضي الله تعالى عنهما: إذا دخل أهل الجنة ينادي مناد: إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا. E jonnati wala ókkol, duniyare hono hakikot no buzó de, fottí hamor mazé añí Húdar hókum ar Rosulor torika loi soilló de, maiyafuwa de morot, keén kúcir hóbor. Ude kúci óinne, aiyér de háille matá gona uggúa uggúa soli bossá dibóle thiañ lak lak dibo, inne kúci. Ude inne, 4 lak thiañ der faiyé de maiyafuain forda di félaiye de. 3 lak thiañ der faiyé de maiyafuain forda di félaiye de. Allar kosom, sára duniyar doulot beggín ek fallat di, dui rakát nomaz ek fallat di, faida fozilot honnán beci óibo? Moloi sábe hoór buli añáre hoóidde ri fozilot buli. Eçé to no buzé. Thiañ uwá be buzé de, eçé no buzé. Ó bái, rizik hár átot? Gañottún añára na cóngke raggíri, e hañçu e hañçu ekka kazot dile, e hañçu e hañçu fut óil. Ekkán théng dúite tin luça faní lage, dunó théng dúite só luça faní lage. Eçé átot átot bazile bái, en zam maron bade honó ufai nai. En gañottún aní 1,20,000 tolob loi, nozon maincóre góror mazé hábar de, reká sára, allu sára, sára ekka fora gagura duñrai bai, duñra bai, honókar muhótaj sára, uda Moloi Idrisor fan hóros uda mace 30,000 tiañ asé, hóbor asé né? Tuáñra zeddin háiba fan, añí aijjó fan hái no fari, añár dile dile zane ya, ya hái no fari dine. Añí edin waz gorí, mane ekkore galo din galo, tuáñra dekiba. Óine, añár fan hóros uda Allar banda 30,000 asé, góror mazé fuzzín de nasta hóros don, beggún, nozon beggún 30,000, 60,000 ói giyé goi. Allar banda uda beca dainna bazaile 3,000, 90,000 ói giyé goi. Añí mata tuñí ar ki hoiba, ar ki háita, ki hísab ditam ekkana gorí hoó na. Yar bade yó hábar diba hon? Kiyá hábar? Hábar kiyá íba ye? ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ze maiyafuwa de morot Allah malikor uore tawakkul gore, Allah hoódde añí ítalla buli kafi. Allar zagar mazé hoódde, أليس الله بكاف عبده. Bondalla añí ezzon óile kafi noó né? 3 lak tiañlla buli ere fordare beforda gora foribo né? Nizor sotore ar zon dahá foribo né? Bái, mor muhtaram dustó buzurg, jonnati wala zette jonnatot zaiboi, uggúa bole awaz doiye, awaz dibo de, Allaye dile dok, ferista ókkol ata diya faribó. Jonnator dorozar iyan di zai bole awaz dibo, ينادي مناد إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا. Ó jonnati wala ókkol, tuáñra hámica cánti faiba, tuáñralla ar biyaram nai. Awaz uggúa. Kúcir hotá né ocántir hotá? Keén hoibo de hosá, keén hoiye de? Ó jonnati wala ókkol, tuáñralla hámica aramiyot ki nai? Biyaram nai. Aram hoilé mottor biyaram buzá no foribo né? Hala hoilé mottor lal buzá no foribo né? Dala buzá no foribo né? Rait hoilé din buzá no foribo né? Ó jonnati wala ókkol, tuáñralla hámica aramiyot. En mani? Tuáñralla ki nai? Biyaram nai. Tuáñralla hámicalla ki nai? Biyaram nai. Ekkán awaz. Dui lombor mazé, وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا. Tuáñra hámica zinda tákiba, hámica háyat loi tákiba, tuáñralla ki nái? Hé, buzí faijjó ya? Tuáñralla ki nái? Mout nái, tuáñra hámica háyat be háyat, tuáñralla mout nái. Duniya agagura ibáre gula banai, ek gula hóroddé na gela dile, 500 bosór baade baade asmanottú uggúa faiki ai hóroddé na fela dile, ek din na ek din hóroddé na furaibo, akérator háyat no furaibo. وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا. Tuáñralla hámica háyat, tuáñralla mout nái, hoó nái awaz. Arekkán hoór. Tin lombor hotá, وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا. 80 bosóijja buijjáttu de mone hoó de ekkána gorí hoiccá óitam. Ki óitam? Báine hoó de ri morot asé yián, sónguri hoó nái, hódar hosóm asé yián. Nái, yián misá to ói nái. Añár boc 40 bosór solér, añáttu mone mone baás ottu mazé zula de, añí ekká 16 bosóijja uggúa morot óitam. Añáttu lage. Tuáñrattú no lage? Ar iye gal maijjé, gal maijjé, noó, ehón gal maijjé, hámaká maijjé. Noó, hámaká maijjé no lage, ennore Rosulor hotá misá óibo. Etolla hoó de, وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا. Ere maik asé, mane iba dawot de diya. Iba kissú nai diya, dawot kai diya. وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا. Tuáñralla buli hámica juwani, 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 tuáñra bura no óiba. Foro alhamdulillah. Hoó nái hotá? Há? Tinnán, tuáñra hámica, وإن لكم أن, tuáñra hámica aramiyat táiba, biyaram no óiba. Tuáñra hámica juwani óiba, bura no óiba. Tuáñra hámica háyat loi tákiba, no moriba. وإن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أبدا. Tuáñra hámica jonnator niyamot loi kúci óiba. Tuáñrar niyamot ín abbar hári luwa no zaibo. Bái mor muhtaram buzurg, ekka ekka kúcir hotá na beci kúcir hotá? Jonnati wala jonnat fai, kúcir anondo, uggúa adana doroja sumiya uggúa musolman. Ki musolman? Sumiya musolman asé na? Sumiya musolman asé na? Sumiya musolman asé ki? Yar dile hotá ki abbar sumiya musolman? Sumiya musolman hoóde añára dekí, añára Moga no foillé yó, ó Moga iskulor modde wallung cíka de hodún fuain asé. Ítarar lamar ar fuain nái. Sirif gul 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 cíkibi de. Anda. Ere anda hoóde no cíka? Ó mane wallung hoóde bolla. Anda no cíka. Ítarar lamar ar fuain asé na? Yar lamar ar nái. Bái mor muhtaram dustó buzurgó, einla wallung marha hodún musolman asé, einla sumiya marha hodún musolman asé, las íbar fis ar fis nái, zoli furi jonnat zaibo de ya, íbar fis ar fis nái, ekbar háyator modde ekbar kolma foijjil, házar házar kuthi bosór zoli, kolmar doulote din din manúic íba jonnat zaibo, jonnat zonor bade íbare bole duniya fon fon, doccán fon bole jonnat dibo. Aiccá, faiye no? Ar gún to beci kúcit asé. En thaimot mazé, en thaimot mazé Allah hoibo, يقول الله تعالى عز وجل. Allah hoibo de, Allah hoibo de, تريدون شيئا. Ocánti lager na hono? Deri hoódde hono ocánti lager na? Añár gaye bot boil óibo na, tuáñrttú gom no lagile. Dile hane fúno, gom lagibo na. Ekka tuáñrttú somodot dekká gom lage na, fúni diya hoite saiddo. Ki hoódde? Allah pak porwardegare alom hoibo de bole, ki hoibo de? تريدون شيئا أزيدكم. Ó jonnati wala ókkol, tuáñrare añí arekkán ciz dito sair, loiba né? Ó Allah. Sawa, duniya fon fon, doccán fon jonnator giris bunne. Bas, 72 gua horgua, sumiya musolmane 72 gua beçir malek bonibo. 72 beçir malek bonibo. Indi uggúa beçiye zengá aci de háile duniyar bele añdár óibo. Uggúa nuna doriya mazé sép dile tamam doriya de asé motúri óibo. Indilla uggúa beçi, 70 gua beçir sóddar óibo de, 72 gua beçir sóddar óibo de, duniyar uggúa cín naigga beçiye no accíla, matá no dule de asé, fincá bacili di de, háñc nefas óile 3 din, 7 din, 10 din, 5 din dáke dai no faitto de, íba bole 72 gua bibir sóddar óibo, alhamdulillah. Íba beçi óile, meçi óile no, beçi ówa foribo. Bái mor muhtaram buzurg dustó, yar bade zai Allah bole hoibo de, تريدون شيئا أزيدكم. Añí ekkán ciz tuáñrare barái diyum, tuáñra loiba né? Jonnati wala ókkole ki hoibo hoitó faron né, awaz íba funile? فيقولون, jonnati wala ókkole hoibo de, ألم تبيض وجوهنا، ألم تدخلنا الجنة وتنجنا من النار. Ó Allah, añárar hala céherare tuñí fon goijjó, añárar hala céherare 14 dine sanor dhilla gorí bade jonnat goijjó. Ó Allah, tuñí añárare jonnat dakel gorá dila. Ó Allah, tuñí añárare jahannamottún basaila. Ó Allah, tuñí arekkán ki ciz diba? Yattún bore boro ciz de añárattún dilor mazé no aiyér. Edin edin niyamot fai. Jonnotor ek ek gula bóle saf moidde aibó de, tena háibo. Allar banda galor mazé sappor sappor hábai de, saba ekkán bearang dibo, dóra no foribo. In bóle felaiba, jonnotor bóle uggúa tormusor dana felaiba, jonnotor bóle uggúa boroi felaiba, boroi dana ibáttu bóle thatkara tui hóttor duwa bou faiyó de, 3 lak hóru faiyó de, un beggúnottu bóle dobos, boroi danattú nilibo diba bóle, foro alhamdulillah. Ó Allah, ki ki niyamot in ben laikké de hoçé, hoittáro né, Allar hókum, nobir torika mano yamma de. Yar baade ítara hoibó de bóle, "Ó Allah, tui añárar hala céra, jahannam zaite bóle hala céra óito de no né." Etolla ze honó morot tuadde maiyafua uzu banaibar cóti bóle, muk dúibar cóti uzur dua to beci asé. 1 lak asé, uzur dua cúrur de ahér asé. Miswak goríbar cóti uggúa dua foribo, "اللهم اجعل تسويكي هذا محيصا لذنوبي ومرضاة لك سيدي وبيض به وجهي." Ín añí zani de tuáñrare azir di de hotá buzzó né, kabel dahánor moksud no, nauzubillah min zalik. Ín cíkon sa, ín mane ek ek fozilot asé, ín dahái de dua. Allah, miswak goríbar cóti dua, "اللهم اجعل تسويكي هذا محيصا لذنوبي ومرضاة لك سيدي وبيض به وجهي كما بيضت به أسناني." Añára moktobor fuain, incállah, beggúnore añí cíkaiyum. No buzó? Miswak goríbar de kuli gora forer, "اللهم صل على محمد، اللهم أعني على تلاوة كتابك وذكرك وشكرك وحسن عبادتك." Kuli gorí bóle nakor mazé faní diya fore, ere uggúa bóle dua foribo, "اللهم أرحني رائحة الجنة." Ó Allah, duniyar hayat táite añáre tui jonnator hócbu do. Ze honó maiyafua de morot óile fottín dua bá foribo. Ekhelas sáte foijjé de óile duniyat táite Allah taala jonnator hócbu faibo. Foro alhamdulillah. Ze honó maiyafua de morot muk dúibar cóti nakot faní diba de muk dúa no forer né, muk dúibar cóti dua ibá foribo, "اللهم بيض وجهي." Ó Allah, céragan ekkán tui for gor. "اللهم بيض وجهي يوم تبيض وجوه أوليائك." Zedin tor dustó ókkolore, tor nobi ókkolore, tor woli ókkolore cérare saf goribi, for goribi, edin añár cérare ekkán tui for goijjó. "ولا تسود وجهي يوم تسود وجوه أعدائك." Zedin tor ducmon Feraun, Nomrud, Saddad, Haman, ita tarar namuk kala goriba, edin tui añár namuk kala ekkán no goijjó. Muk dúi baade ar dua forer, "اللهم آتني كتابي وحاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك أن تعطني كتابي بشمالي أو من وراء ظهري." Yar baade masá musa gorer, "اللهم غشني برحمتك ونجنا من عذابك وأظلنا تحت ظل عرشك." Dén át dúibar cót foijjé de manúic ibáre amolnama baáñt dibo, baáñt dúibar cót foijjé de manúic ibáre baáñtor mazé amolnama diya forer de indi basai rakíbo. Matá musa gorí cót dua foijjé de manúic ibáre bóle Allah taala arcor sayar tole zaga dibo, alhamdulillah. Yar baade ham gordanore musa goríbo, "اللهم أعتق رقبتي من النار وأعوذ بك من السلاسل والأقياد." Dua ín eriya. Ín foribo, ere tubayyit en uggúa asé dua. Ita bóle jonnati wala hoó de, "Ó Allah, añárar cérar for goillá, tui jonnat dila, jahannamottún basai dila. Ó Allah, añárare ar ki diba? Ekkán gorí hoó na, añárattú to dilor mazé no aiyér." Allah bóle hoibo, jonnati wala ókkol, ze tará tuáñra ulamaye keram ókkolore sógor kuna di di saila, ze tará no buzé de báiyain ókkol asé, hoó de ulamaye keram ókkol to fusár lo iyan, ulamaye keram ókkol to ayat ibá foijjé ya, "وزيادة حسنى", Kuran Córif uggúa ayat, "وزيادة حسنى". Jonnati wala ókkole jonnat diba de, arekkán bóle neki bóle tarare barai dibo. Iyan óilde ki hoittáro né? "فيكشف الحجاب". Allah bóle asmanor, Allah bóle Jonnatul Ferdosor mazé Allar arc óibo. Allah bóle kudurotir fordare bóle kúli diba óibo. Fordare kúli diba, Allah hondilla de. Engori sam mazé bóle jonnator bibiyain óite, jonnator niyamot óite, jonnator ec kuci óite, beggín fori felaibo. Sók lara sára, engori sók lara sára. Allare bóle engori bóle 40 bosór jonnator niyamot beggín fori felai. Allare bóle engori bóle 40 bosór sai táibo, zore bóle subhanallah. Hé niyamot. Allar hókum nobir torika mano yamma de faida ekka ekka asé né beci asé? Din zanar de mana, Islam dormo zanar de mana, iman cíkar de zana, ekka ekka dam asé né beci asé? Dam asé? One, dam asé né? Hásá né? Sai dile biccí guzí tará át tulo sai. En óile arekka hotá hoi. Tin sila, tin sila, idde masé mane nile bela hon hon nam diba. Iya lagi iya. Emi ki gito? Yar ki mi ki? Allah hoó de, duniyar hono hakigor nai diyan tuáñra buijjó né? Kuran dahá dile buzí faijjó né? Hoó de buzí faille tuáñra duniyar hayar, ar dui tin bile hayar duniya. Tuáñra duniyar hayar loi razi óiyo de niki? Hoódde Allah, añára duniyar háiyalloi razi no. Toi duniyar háiyalloi razi no, tui aikká tuáñrar hotá hoi Allaye hoódde. Añár rastar mazé ekkán niyolo sai, en hoilé tuáñrare 1 bosór 1 bosór soil hañdor mazé tulí diyé fán, tuáñra اتثاقلتم إلى الأرض, zomin loi den buzá lugiyé giyé goi. Ín uddá eri no de Allah hotá ya. Hotá ín uddá eri no de Allah. Ó Allah, اتثاقلتم إلى الأرض, zomin loi kiyólla luki giyé goi tuáñra. E hotá Allah bái bondú ókkol beggún dóri, za hotá ín hoilam. Ulamaye keram ókkol añí baade, ulamaye digor, ar ulamaye keram ókkol dusra desor ulamaye keram ókkole za hotá ín hoiyé, beggúnor moksód, 1,24,000 foigamboror moksód, ulamaye keram ókkol kiyamot foijjonto aibó de zedún ulamaye keram ókkolor moksód, wazor moksód, añárar nobi ummot ókkolor moksód, duniyar honó hakikot nái, ahérator abadul abad cánti. One duniyar honó cánti no, ahérator cánti. Duniyar honó duk no, ahérator duk. E hotá ín buzíballa Allar loi taallukat goráballa 1,24,000 foigambor nazil óiye de. Ulamaye keram ókkol kiyamot foijjonto waz goríbo de cári cúri hotá yían. Añíyo cári cúri goillám de híyan. E hotá ín buzí loi, mani loi, sini loi, asé de zindigi yían Allar rozamondi hóros goríyere, Allattú gom lage de héen gorí solibálla Allah ummot dónore beggún toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.